карми улеме. Весе сынест кода мерить верде, истя кармить кепедеме кедест. Секскак те Конституциясонть пек, пек и покш асатыкс. Вот, мейле. Ну, тесэ мон уш ламо, наверное, кортынь. Весе почти вана еще мезек апак ёвта. Меельце шкастонть, а уш не меельце шкастонть, уш кемень кеветь иеть, нолдызь оляс попнень, церьковатнень. Те истямо фактор русификации, ёвтасы рус, конань, ну, ёвтамс стака. Ёвтамс стака. Ну, а карматано кортамо, если попне кортыть рузокс, но сынь весе эрицятне, кодатне а содасызь, мезе кода моли и конатненень а эрявить келесь, сынь весе кулсоныть эти бачкатнень. Весе бачкатнень. Эрзянь мастор сёрмадстомс, чарькоди попось ловны те газетанть эйсэ. Сон чарькоди, что те газетась сонзэ каршо моли. И сон чарькоди, не те бабинетнень, аватнень весемень карми талдычить кортамо текень. Газетась берянь, газетась а эряви и мезе тееть. Да тынсь ванодо. Вот эсень велимом сайсэ, аволь покш истямо потавкс теян. Фундамент строясть. Фундамент. Зяро-бути миллион пурнасть. Вейке велесь, миллион пурнасть. Мейле сонзэ церькова чувтонь стявтызь. Тосо зяро миллионт уш вана содан, стявтызь. И тос ней поп батька, то ли сон чеченец, то ли кие, корты рузокс, и сон прятнень шли. И кулсоны те батьканть эйсэ, се бачканть эйсэ. Монень эзь А эрзянь масторонь подписка вейкеяк арась. И школась, школась мерсь тынь газетась келя те межнациональную рознь виде, и секскак сёрмадстома карматано. Вот кодамо школась. Ну, и еще национальная культура автономия кортынь уже. Иван еще кодамо уль минек каякшнось, минек прявтнэ, минек ветицятне, те емыясь самай. Но те уж истямо, нулгодькс тев, кода мейсэяк а ловови. Единый мордовский язык емыя. Газетасонть минек ульнесть зяро отклик, и зарубежной телешутки нельзя. Но сонзэ несак нолдызь емыянть. Идеянть, шкань саизь, ломантнень пряс човоризь весе, имели ютавтсть перепись населения. Абсурд те перепись населения. Не оказывается, Россиясо, Россиясо мокшотась кадово. Ансяк кадовсть ниле тёжат, ниле тысячат. Весе сёрмадызь мордвакс. Статуправления мон тосо ульнинь, мне икеле Москов гайневтсь тосо сын центральный статуправления. Ков тенк мокшотнень, тынк мокшонк арась. Ну ков тенек, ваны весе тынь мордвакс не теевсть. Теке самай и эрзятненьгак. Томбальга почти весе сёрмадызь мордвакс. И вот ней тонсь арсек, кодамо кельсэ сёрмадомс, кодамо кельсэ газета кучомс, кодамо кельсэ книга, кодамо кельсэ школасо тонавтомс. Кодамояк арась. Рузонь. Вот мезе цели унести переписеть. И если ютавтыть референдум, те же тейсыть. Ну вот, переписи ёвтые. Седе тов. Ну, морамонь, те фестивалень, праздниктне, он аргументы и факты, покш материал ульнесь. Кода тееть праздник не иса, тысячелетия не иса. Ну, тип, ну, а ловно ты абунга, да ти кода истя, миллиарды тратят на эти шумбрат Мордовия, шумбрат Гренландия, Таиландия, кода ансяк шумбрат арась. А келесь арась, а келесь ёми. Минь кода тысячелетия этим пшкадинек, давайте тейдянок памятник Вейке пасононень. Те истямо ломань финн, кона эрзятнень тейсь седе ламо, Евсевень коряс натой, седе ламо. Седе ламо. Мердянок или памятник путомс кеврунго, или нолдамс сонзэ васня седе эрявикс томтнень. Арась. Арась. Монень эштё мерсь Юрчёнков, те собственность Финляндии, и минь вроде не имеем права издавать. Вот если мы нелепость, сон монь мерсь. Кода истя, тосо эрзянь история, эрзянь койть, эрзянь кель. Ниле томт ансяк валксось, словарь. Истя мон вана. И финты роботасть ведьгемень иеть, тенять лангсо, наследиянть лангсо, Хейки Паасанен. Тосо миллиарды ярмак ютавтсть, а мне никакая эряве. Вот мезе тейсть тысячелетиясь. Мезе арась. Уж пургасынь, конечно, минь сядоксть шкалине памятник кеврунгу путомс путомс иля корта. Вот тысячелетие мурак чинить те ведь подряд. Ну, монь койсэ, да, еще умеете шкастонть вано таго. Спортом. Ох те спортось, мезе тееть. Триллионт.